Un seti a yuru. Ja, mensen, goeiedag, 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 goeiemiddag, goeiemorgen alle mensen, goedenavond alle mensen. Pe un de, pe un de, pe un de. Mi e bari un alamala tapu a sonde bakadina disi, als ik het goed heb, is het 14 juni 2020. Mensen, tide na wan moi dei dyaso na ini Jersey, a son faya, a man de na fasi, mensen. Mi e bari un alamala dape na ini Sranan wan bigi odi. Mi, obiaman Gino Vient, Titi na a nen fu a kantasi obia, mensen. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi ini a nen fu a Nana, ini a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, prove fu prove. Dati na mi, mensen. Odi, odi. Mensen, mensen, mi bari odi gi ala den konfo fu unu, èn gi ala libisama. Mi bari odi, èn den obia, mi bari odi, lespeki, grani, nanga sakafasi. Èn mi bari ala den sma dape na Sranan, abra watra na Sranan dape, ini Para. Ala den pranasi dape na Para, te na waka go na Coronie, Commewijne, Saramacca, Nickerie, Boven Brokopondo, Beneden Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje. Èn ala den lon mi e bari odi, lespeki, lespeki dape ini a binnenland fu unu, mensen, den brada nanga sisa, anga den sisa anga brada, den ala sma na Sranan mi e bari odi. Èn ala sma na abra watra na Europa. Dape na Nederland, Amsterdam, Rotterdam, Groningen, België, mi e bari odi dape tu. Dape nanga ini Zwolle, Hilversum. Johnny, dape anga Karen, ala den sma, moeder, vader, ala sma, Karen, ala sma dape, mi e bari odi, ala den sma, Steven Schakel, ala den sma san mi no kari nen, odi, odi, lespeki fasi, Ivan Webers, Rosita Misijan, Dr. Gil, odi, odi, nanga piano, Dr. Brada Fafi, lespeki grani. Èn mi e kondoleer ala sma, brada, mi e kondoleer yu tu anga verlies fu yu na den afgelopen dagen. Mensen, den sma ben abi fialoso. Un prodo, un du ala san un musu du tapu a dei dati, bika dati na un dei. Èn den sma san abi lobiwan na at'oso, san de nownow de anga COVID. Un kon esi-esi begi baka mindri un lobiwan èn un dringi den, mi e begi un anga ala lespeki fasi un dringi den dresi san de, den oso dresi, bika dati e yepi, mensen. Èn mensen, mensen, den wan san tra den lobiwan go na sabana, mi e kondoleer un alamala anga a verlies. Èn veel sterkte tu, mensen. Lespeki, lespeki, lespeki nanga sakafasi, mensen. Mensen, tide wi o taki abra bui. Un ben taki a tori so wan ten abra den prodo fu den konfo, wi o taki abra den tori dati, mensen. Ma mensen, un tan hori san un abi, bika yu na konfo, konfo na yu. A no trobi san yu abi, a no trobi san yu famiri kon tyari kon ini a bere. Sorgu dati te a bari tapu yu ede dati yu leki en asi, e tyari en na fasi. A no trobi sortu konfo, a no trobi efu a wan kantasi, efu a wan puka, efu a wan kromanti, efu a wan bagro, efu a wan kiri fodu, efu a wan fodu. Un brasa den hori, un taki anga den, un kruderi, èn un mus sorgu taki yu na basi fu den, èn den na basi fu densrefi. San mus pasa, yu musu lespeki den konfo, èn den konfo mus lespeki yu tu, èn yu no afrontu den konfo, èn no afrontu a nana tata. Anders san yu o pasa, yu abi bigi problema nanga yusrefi, mensen. A dati mi wani taigi un tide, mensen, tapu a dei disi. Mensen, verleden ini a laatste, a ben ini a, sorry, verleden ini a laatste pisi. Mi ben taki abra a tori disi taki kiri bigin sensi a bigin fu, no, a no dati yere, a no so. Na san a Bijbel skrifi yere, efu yu luku a Bijbel bun, hè. Kiri bigin vanaf a begin fu a Bijbel. Vanaf a begin fu libisma. Want Kain kiri Abel toch. You know, is dat, dan, ma efu yu arki a tori fu den man ini a Bijbel, dan wan lei. Yu sabi toch. Maar san mi wani tyari kon tide, mensen, un mus sabi taki feti, kiri, altijd de mindri dyarusu, ala sani de mindri wi libisma èn nyan libi libisma. A ben, mensen, a tori san mi o tyari kon na wan gevaarlijk tori san mi o tyari kon even snel, mensen, arki bifo mi go tapu a boi. Mensen, fosi, wan pisi mi ben taki yongu, wi nengre, abi wan fuka na un tapu. Bika te wi e go baka luku sanede katibo miti unu, slavernij miti unu, dan wi e aksi unsrefi taki wakti, pe den obia ben de, pe den kabra ben de, pe den bakru ben de, pe ala den konfo disi ben de. Ma san mi ben taki, mi kon fende uit, kon taki nanga Titi Kruderi, dati Titi kon leg mi uit wan tori. Titi taki no, a no wan kunu, a no wan strafu tu, Nana Tata no strafu unu. Nee mensen, helemaal niet. A no wan strafu, a no wan kunu. A sani disi, toch mensen, a no de na wi. Oh, wacht, mi aksi, wacht, dan een stukje. Kom, luku even, mi aksi even snel, mensen. Ja, mensen. Dati, luku fa a tori dati sidon ya, mensen. Ma gi unu a tori snel, snel, even snel. Een stukje. Brada, brada, wan moi tori, oom, wan moi tori. Oh, moi tori, mi o taki en dadelijk. Ja, mensen. A sani disi, a no wan kunu, noti. Un mus sabi luku, a no de na soso blakaman. A fasi fa blakaman de, ala mi e taki, blakaman disi, blakaman disi, nengre disi, nengre disi, nengre. No, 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 no. Ala ras abi en. Ala ras heeft een vorm van slavernij gezien. Ma wi, leki kriyoro sama, Afrikan, du fu unu ben de moro bigi bigi. So den kon te kari wi a prakteri moro bigi, ma trawan abi en moro bigi tu, mensen. Ma san mi o taigi unu tide, mensen. Leki fa mi kruderi nanga Titi, toch? Wan, den libisama, a sani fu unu, fu a sani, a heri sani na a controle, a sani de basi, a makti. A maktlust san de ini ala ras. Ala ras e suku, ala libisma e suku abi makti. Ala libisma e suku abi moni. Oké? Èn ini a ten, toch, bifo slafu, dan yu ben abi taki dorpu nanga dorpu e feti nanga densrefi. Dorpu nanga dorpu e kiri densrefi. Dan ala den sma disi, san den man kisi gevangen, den man e tron den man slaaf. Ma dan yu o aksi yusrefi taki, ei, pe den konfo de, pe ala den kabra de. Ma un mus sabi wan sani, konfo altijd de mindri libisma. Ma yu sabi san na a problema? A geestelijke de altijd. Ma yu sabi san nanga wi libisma? Leki fa mi taki en bifo, taki Nana Tata gi unu bun nanga ogri. Ya toch? Nana Tata gi unu bun nanga ogri. Ma san wi e du? Ala konfo kan du san den kan du. Ma wan libisma, in plaats dati un teki a bun, no. Wi e teki a ogri. Wi e teki a ogri fu feti nanga unsrefi. Ma in plaats van un teki a bun fu libi bun nanga unsrefi, un no e du dati. Srefsrefi. Zodra un ede weri, direct un o suku naki yu brada, naki yu sisa. Èn dape mi ben taki taki, yu abi kiri, yu abi fufuru, yu abi dyarusu, ala sani de. Dan libisma, toch? Te wan sma kon taki wan sma seni wan konfo gi den, toch? Dan den go na obiaman, dan obia taki luku, na so wan sma, so wan sma seni en kon gi unu, seni wan bakru gi, seni wan yorka, so so. Wo, san yu wani du? A sma e taki, san bun fu mi, san bun fu mi, bun gi yu tu. Dati na a spreekwoord. Ma a no de so, mensen. No. Wan luku no, san bun gi yu, bun gi a sma tu san seni en kon. Ma dan now, efu yu seni a sani go baka, dan yu nanga a sma na wan. Want na wan ogri yu o go du tu. Yu ferstan? Na wan ogri yu o go du dape. Dan dape yu e si taki furu fu unu, un ede no de wan. Furu fu unu e teki a negativiteit. In plaats yu taki, no, mi no seni en gwe. Du wan tra sani nanga en. No. Direct a ogri e naki kon na en ede, dan bam! Seni en go gi en baka. Aya, fufluka, saka, saka disi. A tori disi switi. Ma na wan heri tori, mensen. Ma na dati e kon na ini wi libi. Wi libisma ede. Wi e feni taki, ya, a du so disi. Mi no trobi, mi o seki en gi en, mi o poti en gi en baka. Yu ferstan? Ma dan yu mus denki taki, wakti. A denki san mi kon abi now de, na sem, na denki san a sma abi. Èn dati e meki yu fromu tu. Yu e fromu direct. Yu e go create moro sani gi yusrefi no, bika nownow a obia e taki, oké. A obiaman e taki, of a obiaman e taki, a bun, ma wi o seni wan moro sani, wan moro hebi sani go gi en, want kande a tranga. Ya, ya, seni go gi en, seni go gi en. Dan san e psa, yu e teki wan sani, e create wan sani gi yusrefi, bika a sani san yu seni kon, te a du en wroko, kon baka na yu. Toch? Ma dan wi e si tu, brada sisa, dan wi e si taki luku. A heri sani disi, pe obia de, pe kabra de, di katibo ben de. No. Den ben de. Ma wi libisma, in plaats un teki bun, leki kon mi sori so a sani disi fu Haiti, den Haitianen, di den man feti den Europeanen, san pasa? Den man teki konfo, dan den man feti den Europeanen. Ma baka dati san den man du? San den man e du te nanga den tide? In plaats den man teki den konfo fu yepi densrefi kon na fesi, fu meki ala sani go bun nanga den famiri. No, den feti densrefi. Dan san e psa? Na ogri yu e kari tapu yu. Na tata gi yu taki luku, teki den disi èn feti den Europeanen. Un du ala sani moi. Un kan teki taki, oké, te a feti baka, poti den go a presi. Poti den na presi, poti den a postu. Tyari den go poti baka pe un teki den. No, no, no. Bika san e psa? Mi wani de basi over yu. Mi wani control yu. Mi wani control sowan libisma. Èn control sowan libisma moet ik dit hebben om dat te doen. So wi e si ini den kerki, toch? Yu e si pastor taki e dresi sma, pastor e taki e du disi, dati, sani e bari tapu sma. Yu denki na gewoon macht. Yu o waka gewoon, yu leki, mensen, un denki wan sani. Yu leki libisma waka go tapu wan sma, den hori en ede, dan a sma bigin fa den e kisi ala sortu, wan sani e bari den tapu. Want un prakseri, un tapu wan sani, libisma na libisma, ala libisma na a wan. Ma libisma abi konfo, èn libisma kan go teki sani fu kon moro makti. Verstaan? Dan un mus sabi, in plaats a man teki, in plaats yu teki, a man teki na konfo san e sani fu yepi sma, dan a man e teki a konfo fu hari sma kon ini a kerki fu teki moni, fu teki den sma moni. Èn manipulatie na wan bigi sani. Èn a sani disi san mi e taki tide over a bun nanga ogri, a de mindri ala ras. Ala ras abi en. Want yu no, want luku, a sani tu de tu taki mensen taki yu leki libisma, te yu sabi suma na yu, èn te yu e bribi tapu yusrefi, dan yu tranga leki wan libisma. Èn yu no mus degedege, yu mus bribi 100% tapu yusrefi. Èn yu mus arki yusrefi bun, want efu yu no du dati, yu o de a problema. Yu o de a mama problema. Daarom un mus sabi, tide un mus sabi, blaka libisma, Afrikan sama, leki wi, leki a no trobi Afrika, a no trobi Hindustani, Yapanesi, Sneisi. Yu mus sabi taki, solanga yu e libi tapu na grontapu, solanga yu kan control yusrefi, yu mus sabi, efu yu teki a ogri èn yu teki a bun, yu abi problem. Yu mus teki wan, bika efu yu teki ala tu, dan yu o de wan mama problem èn yu o create sani fu yu pikin san o kon na baka, yu granpikin, ala sani. Èn dati na a problem. Sonten, sonten, den sama fu fosi teki bun fu yepi densrefi anga den wan san e kon baka. Ma yu sabi san psa, di den meki, toch, a bun, dan trawan na baka kon, dan den teki den sani disi, èn du ogri nanga den sani disi. Èn dape a generasi dati san e kon baka baka dati, abi mama problem. Na konfo san den teki fu wroko, fu du ala sortu sani of ala sortu sani. Na konfo dati, en, ini en ede, na soso dati o du. Want na so den meki en kaba. So den ben meki en fu bun, ogri, dan a tan ogri. Ma a konfo dati yu kan drai fu kon tron bun. Un ferstan, mensen? Un sabi, brada nanga sisa. Un mus sabi wan sani taki, te wi e yere disi dati, un mus go denki bun fosi. Èn un go denki, mi e aksi unu fu go denki, san mi e taki tide, un go denki bun. Omdat sanede, na ini a prakseri, na ini a kruderi san yu e kruderi nanga yusrefi, dan yu ede, Den konfo fu yu o tyari sani kon na yu koko èn yu o sori yu sani. Èn na sani san den sori yu, na sani dati o lusu yu, èn yu o kon sabi furu furu abra yusrefi nanga den famiri fu yu. Want dati na san yu mus sabi, want efu yu no sabi na baka tori fu yu famiri, dan o de so taki yu o de nanga wan degedege, bika sonten sonten yu o si sani, yu o yere sani, ma yu no sabi san na en. Èn daarom a sani de fu kruderi furu nanga yusrefi. A no law yu e law, nee mensen, nee, un no mus si en so, ma nanga yusrefi. Èn te yu e kruderi nanga yusrefi, yu ati e opo, yu ede e opo. Daarom mensen, un mus sabi, un nengre sama san e bari taki a kunu wi abi a disi dati. No. A no so a de. Na a negativiteit san wi e teki. Na negativiteit san e geboren. Omdat san ede, wi no e teki na positiviteit fu yepi unu. Èn wi altijd wi e suku de wan trawan. Ma a no de ala leisi, a no de altijd wi. Ala ras abi a sani disi. Ala ras problema de. Ala ras, sonten wi e denki na wi wawan, wi kriyoro sama. No, ala ras abi en sani. Ala ras, yu abi gangster, yu abi rovers, yu abi disi, dati, alamala, wi ala de. Un ferstan? Ma a sani na wi kriyoro sama, wi abi a dipi dipi fu, dipi dipi fu kiri unsrefi. San ede dati e psa, omdati wi e frede fu go na wan tra ras, fu du a ogri san wi e du nanga unsrefi. Un de snel fu kisi atibron tapu unsrefi. In plaats un denki bun fosi yu dyompo. Teki a positiviteit, of teki a negativiteit, meki en tan wan positiviteit. Ma dati un no e du. Wi e lon. Tu badrai. Yu bere e hati, a wan sma du yu. Yu futu e hati, a wan sma du yu. Yu no feni wan wroko, ai, na a sma du mi. Yu lasi wroko, ai, na wan sma du yu. Èn dape na negativiteit e kon, èn te a negativiteit kon, a feri fu puru en, omdati te yu meki kaba, toch? Te yu dyugu dyugu poti en na a sani, dan yu mu taigi wan sani, a no gemakkelijk fu lusu. Èn dan te yu e meki, yu e leri yu pikin taki so, so, so. Ya, a sma dati no bun. Want a sma disi dati. Want dati e si a negativiteit e create, e mopo uit oso. Èn e mopo a strati gewoon so. Uit oso e mopo. No wan presi. Efu a mama de negatief, a papa de negatief, je kinderen gaan negatief zijn. A so a de, a no de wan tra fasi. Daarom mensen, un mus sabi taki san e psa ini a grontapu, mindri wi libisma, ala den sani disi, na wi libisma e meki. Na wi libisma e grabu a negativiteit. Èn te yu grabu a negativiteit, yu lasi. Èn daarom mensen, brada nanga sisa, un mus sabi altijd, a negativiteit abi de altijd. Mi abi negativiteit. Ala sma abi negativiteit. Ma yu mus suku damp a negativiteit. Yu mus suku controle a negativiteit. Want a tranga, ma yu mus feti en. Èn te yu feti en, dan mensen. Èn yu mus brasa, èn yu mus lobi yusrefi, èn yu mus suku fu lobi ala sma. Want son sma e create a negativiteit gewoon plotseling zomaar uit in en ede. Plotseling, bap, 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 klaar. Ma yu aksi yusrefi san ede. Law. Law, gewoon law. Èn dati no bun. Èn dan yu e lon go na wan obiaman, dan obiaman e taigi disi dati, dan obiaman e taki, ai, mi o gi wan tapu, mi o gi so, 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 ma wi o du so, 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 wi o seni a sani go baka, wi o poti en na, wi o poti en, dan fa wi o poti en gi, wi o poti en so moro hebi gi en, wi o hebi en moro. Ma no span, neks no sani nanga yu, a sani no waka kon na yu baka, neks, neks, mi o gi 5 bun, mi o gi 10 bun, mi o gi wan banti poti na yu ede, mi o poti ala sortu tapu gi. Wakti. Yu o gi mi tapu, yu o gi mi disi, yu o gi mi bui, ala sortu sani. Ma a obiasama, en no libi fu tego. Efu a obiasama dede tamara, jij nu. Dan yu zit je met de appels in je handen, dan yu no sabi san yu mus du. Mensen, dati na a pisi tori mi wani tyari kon. Mensen, wan brada disi aksi mi wan tori, hè. Taki, even snel, dan wi o go tapu a bui tori direct. A sani san a brada disi aksi mi, tussen lobi nanga man nanga uma. A aksi efu te oral sex kon, san e psa, san na a tori dati. Mensen, mi o taigi wan sani, konfo no e bemui nanga seksuele, san e psa ini yu kamra doro, san yu e tapu yu kamra doro, dan yu nanga yu vriendin of yu vrouw de èn abi seks. Konfo no e bemui nanga sani srefsrefi. Neks, neks. Efu sonten a konfo tyari wan boskopu gi yu taki, ei brada, a fasi fa yu e rigi na kamra, yu mus dampu pikinso of yu mus, dan na so. Maar in het meeste, 100%, 99%, den no e bemui. Daarom tu, un mus sabi, te wan sma waka kon na mi tapu aksi mi fa mi libi de nanga mi man nanga mi vrouw, of man nanga vrouw, dan mi o taigi taki, yu leki libisma, yu sabi. Mi no kan taigi yu. Solanga wan ogri no de, solanga a vrouw no e du wan ogri gi a man, solanga a man no e du wan ogri nanga a vrouw, mi no o taigi yu noti. Mi o taigi yu srefi, bikasi yu ini yu ati, yu sabi. Yu sabi san e pasa ini yu oso. No wan umasma, no wan man no kan taigi mi a no sabi san e pasa ini en oso. A no kisi a firi. No, no, no. Yu kisi en. Dan yu no kan go aksi wan sma san mi musu du. Mi mus libi mi man, mi mus libi mi vrouw. No, dati na di yu beslissing. Konfo no e bemui nanga sani dati. Begrijp? Mensen, wi o go direct tapu a bui tori. Wi ben taki abra a bui. Na wan sisa, ya, wan sisa aksi mi, san na a betekenis fu wan bui? Mensen, yu abi ala sortu bui. Yu abi bere bui, yu abi futu bui, yu abi neki bui, yu abi noso bui, yu abi anu bui. Yu abi prodo bui. Dati de tu. Prodo bui de na, yu kan go a wenkri bai wan bui, poti en na yu anu, yu lobi en, yu poti en na yu anu moi, moi, moi so. Dati na san yu lobi. Verstaan, begrijp? Maar yu abi bui san konfo. Even mensen. Yu abi bui san obia e weri. Gewoon konfo san na no wan obia no e weri bui. No, no. A konfo kan sori yu abi bui. Dati no betekent dati yu mus abi a bui. Solanga yu a no wan obia. Omdat zeide mensen, kon mi go direct tapu, kon mi taki poti en na a fasi so. Wan bui a wan podo fu wan konfo san de ini a obia bere. Ini a obia goro, kon poti en so. Èn a bui abi makti, omdat sonten na konfo e go sidon tapu a bui. E hanka na en tapu. Ma no ala bui abi makti, ma makti fu a bui na konfo, na asi wan kan firi a makti dati, kan tyari en waka. Verstaan? Kan tyari en waka, omdat na en a de tapu en koko. Sonten sama e meki bui. Ati bun. Sama e meki bui, e gi libisama. Den gi libisama, sonten sweri bakru fu du bepaalde sani san a sma wani fu du. Un arki bun. Ma un sabi tu taki na konfo of na sani san sidon tapu a bui, sonten a de, èn sonten a no de. Sonten na leki te konfo e kon, èn konfo e waka gwe. A leki sonten a man e kon, a man e waka gwe. Te wi e si libisama na strati, uman nanga man, e weri bui, un no prakseri taki a gevaarlijk of na, hei, konfo sma dya. No. No, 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 no. Want un mus sabi, konfo no de na yu te yu wani. Èn konfo no taigi fu waka nanga prodo fu en ala dei of ala ten. No. A e tan oso, a e tan ini en preti of san. Na te a yuru doro, te a wani, te a o piki taki ai poti a man, weri a man, dan yu e weri a man. Tenzij yu leki go teki wan bui, poti sani na en tapu, poti bakru na en tapu, poti yorka na en tapu. Want dan a o kon leki wan tapu gi yu. Ma un mus denki wan sani, san o psa efu wan dei yu fergiti en na oso? Of feit, of plotseling a man verdwijn. San yu o du? San o psa nanga yu? Daarom, wan bui, iniwan sma kan abi wan bui. Iniwan sma yu kan go, ei, mi wani wan bui, poti. Bam, bam, yu sreka en. Yu kan sreka en. Yu sreka en san yu wani a mus du. Ma yu mus sabi wan sani tu, taki te yu sreka wan sani, yu meki wan sani. Yu meki wan sani, a no zomaar. Yu meki wan sani. Want na mofu e taki, mofu e du. Na den wortu san yu e taki, na dati e pasa. Dan yu mus sabi taki iniwan sani san yu meki o tan yu. A bui dati, no wan tra sma no kan abi na bui dati, a yu wan, bika na yu meki en. Na yu sabi san yu poti dape na en tapu. Yu kan poti ogri, yu kan poti bun. Son sma, yu e si den weri bui. Dan a bui san den weri, dan yu o luku, dan yu o taki, ha, wakti, moi sani dya. Ma yu no sabi a bui na fu bepaalde sani. Sanede a man weri a bui? A man weri en, omdat sanede, a man wani sori, a man wani de bigi, a man abi makti. A macht. Ma obia, te yu si wan obia sama abi kande feifi, siksi, seibi, aiti, 10 bui, want sori san kan. Dati taki a no wan konfo nomo dape e weri den bui. Te yu si 10, dan na 10 konfo kande, kande siksi kande, bika wan kande abi tu, dri. Maar na a bui san a weri, anga den teitei san a weri, na te a sidon fesi wan sama, te a sidon fesi konfo, te a sidon fesi sani san kon wan prei ogri, fu sori, na, a no gi libisama. Wan luku den sma san e weri bui zomaar, na gi libisama ai den weri. Ma te konfo e weri bui, a no gi libisama. No, no. Na gi konfo. Meki na konfo si taki wakti, san sidon na mi fesi dyaso. A no lawlaw, mi no kan kon kori, mi no kan go du law sani, mi no kan kon prei gangster. Want efu mi prei gangster dya, mi o lasi. Verstaan? A dido dido den weri den prodo fu den. Ma a bui, toch, te yu poti en na yu anu, of na yu neki, of na yu futu. Dan te yu sidon, sonten, sonten, kande yu firi a kwinsi yu. Ma son leisi yu no e firi noti. Want a ten san yu e bigin du a wroko gi a sma, yu no e firi noti. Verstaan? Na te yu kaba nanga wroko, te yu o puru den prodo, dan yu o si taki a anu fu yu sweri. Sweri dati e pasa, na te yu sikiifi e kon bigi. A no taki na bui e kwinsi yu. Den man e taki bui e kwinsi, no. Yu e firi a kwinsi, omdat sanede, sondro yu sabi, yu e kon bigi. Dan a man o kwinsi yu, hori yu. Yu verstaan? A aanwezigheid fu a konfo e kon so tranga na tapu yu. Toch? A e teki over yu heri srefi. A yorka fu yu e skoifi na wan sei. Kande un no sabi dati. Hey, a e skoifi na wan sei. Dan a konfo e teki a heri skin fu yu over. Want un sabi, a yorka na yusrefi, a yorka e teki, a yorka na. Ma a ten dati te a konfo bari, a yorka skoifi. Dan a konfo teki presi. Dan a konfo e kon leki fa a de. Dan yu e firi a skwinsi. Sonten, sonten. Kon un taki, yu kan yere son leisi, sonten, sonten den sani de. A bui e drai ini a preti. Efu unu si den Afrika prei sani, dan un e si den man abi sani, den man meki sani, dan a sani e drai. A konfo sidon na en tapu. Ma a bui, a no prodo san yu e weri. Den wan san yu e go a wenkri na Sneisi, den gowtu, den silver, yu e weri gewoon na yu anu. Dati na gewoon anga den linga. Pardon, mensen. Dati a prodo sani, gewoon prodo. San a konfo wani kande sonten so yu bai yu poti en. Ma den bui san den man e weri dyaso na den anu. Sonten dyaso, moro fu na den tapu wan. Toch? Den man dati a no prodo. A no prodo srefsrefi. No. Anga den wan san den e weri na den neki. Anga den tatai, den tetei fu den. Na den futu. A no prodo. Dape na trutru makti san den e sori konfo. A no libisama. No, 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 no. A no libisama. Want sonten, sonten te den man san e weri bui zomaar, na gi libisma ai den e du. A no gi konfo. Meki mi libisma denki dati den de, den tranga, den de. Soso noti, kande noti noti. Noti noti. Yu go ini a ken wan klapa fadon. Yu ferstan? Daarom mensen, te yu e si sma e weri bui, yu no frede gi den. No. Te yu go fesi wan obiasma, yu sidon, a man weri ala den sani, en prodo, a obia weri ala en prodo. Yu no frede. No, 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 no. Bika yu san sidon dape, yu e luku, kande ini yusrefi yu wani frede, yu e frede. Ma yu no frede. Bika a konfo san yu sidon dape, san waka kon anga yu, den konfo san waka kon anga yu, den sabi san dape. Èn den si, èn den kruderi kaba. Nanga obia, kaba den kruderi. Taki fa a sani no waka. Ma yu san sidon dape, yu no stom. Yu no taki. Bika a no gi yu. No, no, no. Noiti un prakseri, a man falka, a frow falka, weri ala den bui. A no gi yu a weri den. Srefsrefi. No, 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 no. A bui na wan, den prodo fu den konfo na wan. Luku, den man sreka na fa den, na den bui. A no libisma e sreka bui. A no libisama. Na konfo e sreka en. Na leki yu e si den man e weri bui anga tai redi tei nen, ala so sani nen. Dan san den e du, den man dati moro furu a bakru den go teki, dan a bakru e go sidon tapu a bui. Yu ferstan? Dan a bakru e sidon tapu, of yorka e sidon na en tapu. Den man dati, zomaar suma den man teki satibron zomaar. Efu yu taki wan sani, den man naki trowe panya. Brup. Ma den man e meki wan fowtu, taki den abi bakru, ma yu kan waka miti wan obia san de kankan e naki a bakru trowe gewoon. San no e frede, no wan konfo no e frede bakru. Bakru no e frede bakru. Dan yu no prakseri, mi e weri mi bui, mi o go prei falek, mi o naki sma zomaar. Yu luku bun. Te yu miti wan man, te yu miti wan uma, dan a anu san e poti a loktu, a e tan a loktu, a no e saka noiti moro. A no e saka noiti moro. Want te sama, libisama lobi prei falek, gangster, ala so sani. A makti san wan libisma wani abi, a e go suku en na bakru nanga yorka. Ma bakru, sabi tu, bakru sonten, sonten den o meki yu poti a syen, bika den o lon gwe libi yu, den o na poti a, te wan bakru miti wan, te wan bakru miti wan gangan obia, kande wan konfo, wan gaan konfo. Dan yu leki libisma san e teki en gevaarlijk, want yu abi bui na yu anu, toch? Dan kande a gewoon so e opo yu mofo, yu e tan tiri, yu no man taki moro. Èn dan kande yu no taki noiti moro. Omdat saide, a sani san yu du, yu du en tumsi langa kaba toch. Dan na tata o strafu yu. Èn te a tata strafu yu, yu no e kon baka fa yu ben de. Kande noiti moro yu kon. Kande te libisma si yu so leisi, den aksi taki, en na a man disi, na a uman disi ben e prei gevaarlijk. Na en ben e du disi, du dati, luku fa a de tide. A de syaba syaba. No, mi o taigi wan sani. Te yu e si sma e weri den kon, den wani kon stel den ana e weri bui kai fesi, den opo den skowru. Waka gwe libi den. Waka gwe. No tan, waka gwe. No frede yu e frede, ma waka gwe. Lon, efu yu man lon, kmopo uit a presi pe yu de. Omdat saide, yu no wani de mindri den sma dati. Want a negativiteit san den disi abi, toch? Yu no wani meki a kon mindri yu. Yu no wani meki a kon influence yu. Yu no wani meki a hebi wan, bika a o kon, un sabi sani disi. A wan hebi a de na en tapu. A wan hebi. A wan hebi, dan a no sabi a no wan hebi. Dan di den no sabi a wan hebi san den poti a den tapu. Taki a hebi san den poti, den poti en fu den, fu tego gi den famiri, fu den pikin, pikin, pikin san e kon. Wanti, un mus sabi, te yu e waka nanga bui, yu e prei gansi, yu e sutu sma, yu e naki sma, yu e du ala sortu sani. Na a konfo dati, te yu pikin pikin kon waka kon a strati e kon, na so waka, so wan du. O go furu tu pa drai skowtu e poti a strafu. Ma den bakru de, ma den bakru e wai, e go a seisei, e meki san psa nanga en. Want luku wan sani ya, dan mi o taigi wan sani ya. Arki bun. Te yu abi negativiteit, yu no prakseri taki altijd yu o de fa yu de. Taki a no miti yu, san no miti yu. Dan te san mi taki, ei, no si, den man kidnapu mi, ma den man no gi furu strafu, ma mi kan doro baka. Dan a konfo e kon baka na yu. Dan a konfo e meki yu du wan ogri baka, meki yu du wantu nonsens baka. Dan skowtu e teki baka, skowtu e tapu yu baka. San yu e create, san yu e meki, san yu e si, san e psa nanga yu. Yu no e go a fesi, ma yu e go a fesi, ma yu gaat naar voren, yu gaat naar achteren, yu e gwe, yu e schommel. Omdat yu abi a negativiteit. Ma efu yu teki a positiviteit, dan yu e tan wan lijn. Èn dati, wi libisama no e denki, èn no e prakseri, no e denki, èn no e go luku san a negativiteit e du nanga yu. A bui san yu abi, yu mus luku na positiviteit yu wani. Yu no wani negatief, yu wani positiviteit. Yu no wani no wan dyugudyugu, yu wani taki, ei, efu mi go, kon taki wan bedrijf, dan yu go, èn dan sma e kai yu, yu e kisi ala bigi contracten, yu e meki ala moni nanga a bui fu yu. Arki, hè? Nanga a bui fu yu. Ma dan, ini a bigi contract san yu e meki, wan negativiteit e kon. Yu no wani a sani dati. Yu mus skopu a negativiteit weg. Yu mus tan hori a positiviteit. Want te yu o create negativiteit, yu no kan abi positief nanga negativiteit. Yu mus abi altijd a negatief, a positief na yu. Ma te yu abi ala tu, dan yu altijd o de ini wan problema. Altijd. Altijd. Èn yu mus luku bun, sonten yu abi sma san abi furu positiviteit, toch? Èn dan yu si a e waka nanga den sma dati. E go. Ma te yu si a man a positief, a man son leisi yu si soso negatief e waka kon. Daarom taki, a man dati, a sma dati, e waka nanga tu. Èn e meki so, èn son leisi, efu yu meki na negativiteit take over yu yorka. Yu yorka. Dan yu lasi. Dan a trobi san yu e du, yu lasi. Want yu no abi taki, a yorka fu yu no abi taki moro. Na a bui san yu abi na anu e taki. Dan mi o gi wan trawan. Den man sidon, toch? Dan den man de nanga den bui. Man poti batra tapu a tafra, den man e dringi. A man kan dringi feifi batra gi yu. Hana pei. Johnnie Walker, a man e dringi en gewoon. Leki wan tra man teki a man. A man taki a man e dringi. San na ape? San yu e du dape? Positief of negativiteit? Na negativiteit, want yu leki libisma, yu sabi, efu mi dringi wan batra jenever, gewoon. Mi sidon, gi tori, mi e dringi a man. E tyari wan. Yu no e drungu. Dan yu mus sabi, yu abi pure en harde negativiteit na yu tapu. Yu abi wan probleem. Ma den e sidon, den e weri bui, den e prei falek. Ai. Na negativiteit, e skei positiviteit, want yu leki libisma, yu sabi taki, ei, efu mi dringi so furu, mi kan drungu, toch? Leki fa disi a man furu anga soso hana pei. Mi e dringi en, mi e dringi en, mi e dringi en. Ma yu sabi, tu shot fu wan hana pei, of dri shot fu wan hana pei, puur, kan meki yu law. Yu e sweri, yu e seri, of wan shot kan meki yu bigin, ede bigin, you know what, a de tu, a de furu gi ede, fu werk, in wan hit. Ma na a bui san yu weri na yu anu, e meki yu du en. Of a bui na yu anu, e meki yu smoko marihuana gevaarlijk, e meki yu snif, snif, snif. Yu sabi toch. Yu no prakseri yu gevaarlijk. Yu no prakseri taki, ai, mi de, mi de, mi de. No, no, no. Yu ben niks. Want wan dei, leki fa mi taki, ala sani abi en ten. Ala sani abi en yuru. A dei san a kon fu taki, ei, mi bun anga den nonsens disi, e mofo. Dan meki yu snapu wan. A dei san meki yu snapu wan, yu fadon, bap! Feni tan at'oso. Yu no mu opo moro tan at'oso, yu go na sabana. A buba, a yorka fu yu go na sabana. Omdat san ede, yu meki en te bont, yu meki dati a bui san yu weri teki over fu yu helemaal. Dan san yu bereik? San yu bereik èn san yu wani sori libisma? Want mi e taigi yu altijd, konfo. No kon sori libisma sani. Konfo kon du fu yepi sama. Fu kmopo uit fuka èn kon leri libisma fa den mus libi. Begrijp? Maar efu yu, toch, wani kon now, wani lon a pasi fu na konfo, èn yu wani teki a negativiteit, yu o sungu wan dei. Yu o sungu. Want a bui san na konfo e weri, toch? A no fu yu, na fu a konfo. Na en prodo. Dan yu no kan go meki keskes sani nanga en. Sanede wan bakru e taki yu mus poti wan bui na en anu? Yu mus poti so. Omdati a bakru wani manipulate tra libisma, meki libisma denki dati na so a de. Ma wan bakru no e weri bui. Wan bakru no e weri bui. Ma bakru e proberi fu manipulate wan Kromanti, wan Kantasi, wan Apuku. Dan a o meki yu poti wan bui na en anu. Ma a no bun. A bui san a o poti na en anu, na en o go sidon dape. Dape den, a no hankra na yu skin, a hankra na a bui. Sonten yu e si sma abi tra sortu sani pe a e go sidon. Yorka, a weti krosi, a sakanisa, anisa, pangi, a dape a yorka e sidon. Wan ondro bruku, a dape a yorka e sidon. Ma bakru o meki yu weri wan bui. Te a de negativiteit, te yu sori den negativiteit. Te den sma na fosi ben abi negatief. Èn te yu go teki en, dan o poti so. Leki fa mi taki, mensen. Un mus sabi. Wan bui, yu kan meki en leki fa yu wani. Yu kan poti na en tapu san yu wani. Yu kan poti wan kafuru na en tapu tu. Un sabi dati, no? Na san yu wani yu e poti en. Yu kan poti wan, yu kan meki wan dagu e bui. Dan yu poti wan yorka na en tapu. Dan sma o denki na wan fodu. Na san yu e meki, na san a obiasama san yu go miti o sori. Wan taya. Un sabi a busi taya. Den wan san e gron sleisi a bon. Yu kan trowe, yu kan poti sani na en tapu tu. Ma na yu san e denki taki yu wani abi makti. Yu wani denki taki yu, ik wil macht hebben, want mi wani abi controle over so, so, so. Mi wani abi disi, mi wani abi dati, mi wani go furu. Ma gewoon so mi no man go furu, mi abi wan bijmacht. Dan yu e waka tapu a pasi dati, yu e waka tapu a pasi dan. Bam, bam, bam. Un sabi wan ten, so mi na Sranan, mi fergiti wan bekende rover. A man ben omeni bui, a man dede nanga omeni bui na en sei. Den aksi srefi: "Yongu, fa a man disi, fa den skowtu sutu a man kiri so, anga ala den bui na en anu?" Den boi no ben de noti noti. Den bakru san den, of den yorka san den man ben abi, skoifi. Skoifi. Te yu e si tra man e bari, en plus den baka omeni yari, yu e si san e pasa nanga den. Wan sani yu mus denki taki, ai, a ten fu en doro, a tata piki. A tata kon taki no, taki luku no a sari. Den bakru, den yorka kon taki, ai, wi o libi ini a don fu en. Ei, un no sabi dati, un no sabi taki, un no sabi taki konfo sabi son leisi. A no son leisi, sabi altijd taki wi libisma, un ede no e wroko bun. Un de snel fu manipulasi. Den kan kisi unu snel snel. Èn dati den du. Heel snel, bam. Efu, omdat zij de, wi libisma, brada sisa, un no lobi go denki. Wi e si wan sani, wi e yere wan sani, leki fa mi e taki tide, un mus sabi, mi e taigi unu, brada nanga sisa, un go denki san mi taki. Un go denki, te mi e taki denki, un no mus denki tide, tamara. No, un mus denki bifo, bifo tu. Go luku ini a verleden èn go luku ini a toekomst. Ma wan libisma, un no lobi sidon èn denki taki, ei, wakti. Mi si wan sani. Mi go fesi wan obiasma. Toch? A man e nyan so, a man e nyan aleisi, a man e wroko, ma a man e nyan aleisi, a man abi wan biri na en sei, a man e dringi biri, a man abi sigaret, a man e smoko sigaret. Of a man e luku luku, a man taki wakti, mi e kon, dan a man opo, dan a man kon baka. Dan wan batra de na sei a man. Dan a man e dringi dringi. Yu mus aksi yusrefi, yongu, san e psa dape? Aksi, taki nanga yusrefi. Taki, ei, na wan bun presi mi de, na bun, na san, na so a e go. Dan yu si o piki yu. Want yu kande no sabi, ma den konfo fu yu sabi san tyari yu go dape. Èn sonten, sonten, te yu e waka miti den sma disi, den kwakzalvers, dan yu mus sabi taki a konfo e tyari yu go si, meki yu si bun nanga ogri. Kande a tyari yu go a dri sma. Yu o si a difrenti fu ala den dri sma, fa den e wroko. Èn den o sori yu taki so bun, so bun, so no bun. Dan yu now mus sabi taki wakti. O, ma sonten, sonten, wan negativiteit e dyompo kon. Yu o sabi den konfo so mi, den ben sabi a man no bun of a frow no bun. Ma san ede tyari mi go dape? A no zomaar. Un mus sabi wan sani, noti no e psa zomaar. Yu go na wan obiaman, a man taki yu, ai, so, so, so mus psa, so, so, so. Yu mus weri wan bui, yu mus abi wan bereketi. Of yu go na a man, a man wasi wantu leisi, a man taki: "Ai, a bui disi na fu yu." Sondro fu leg yu uit sortu konfo abi a bui, èn sanede yu mus abi a bui. Un si toch? Sanede mi mus abi wan bui? San mi o du nanga bui? San mi e du nanga en? Oten mi o wroko nanga en? Na wroko mi o wroko? Dan yu e denki taki, ei, wakti yara. Yu denki direct, ei, wakti. Ma san un sa? Son libisma, den breiti taki, hei, mi abi bui. Mi abi bui, mi abi bui, mi abi bereketi, mi abi disi. Mi tranga, mi tranga, mi abi makti. Is rommel, is rotzooi. Puur rotzooi. Puur rotzooi dape. Dape, na kwakzalver kisi yu kaba. A kwakzalver kisi yu. Want a man o taigi yu taki yu mus dipi yu ini saka go wara. Want den sani disi a no gewoon. Mi ben sribi nanga bui omeni dei, mi poti a omeni presi so, so, so. Ma bui san a man gi, kande sonten na gewoon isri a man gi, a man gi a sani gewoon. Of kande a na wan bakru de na en tapu a man gi. Dan san e psa nanga yu dan? Yu breiti. Yu teki a bui go na oso. Yu hori en. Teki wan ten, yu hori en. A man taki te yu go na oso, te yu soso. Yu si a bui e swen, swen, swen. Yu o presi, ai, disi. Ma yu aksi yusrefi, ei, wakti. San na en a man gi mi? A man gi wan batra tu taki, ei, teki a batra disi, te yu wani taki yu kan teki a batra, o naki en kon gi yu, o taki nanga yu. San a man gi yu, san a libisma disi gi yu. Ma wi, un e breiti snel toch, te un sabi taki un abi makti. Èn dati na a heri grontapu de. Libisma de, den lobi makti. Den lobi abi makti. A moro den si, a moro den wani. Ma a bui a no wan sani fu plei, a no wan sani fu go sori libisma taki ai, mi e weri bui. Want leki wan lawman, mi no teki den bui, den prodo fu a konfo fu mi, dan mi e go a strati go waka so. San den man o luku? Efu mi teki den waka dyaso, den o taki, san yu a man disi? Yu ferstan? Ma efu a obiya taigi mi taki, yere brada, yere asi. Yu poti den sani, den waka lontu a dyari fu yu. Mi o du en. Mi o du en, omdat sanede, na obiya, den konfo, sabi sanede mi o du en. Ma no taki o du en gi libisma ai. Nono. Bika san e waka kon, san de a dorosei, na waka go sori den taki, nono, un no pruferi, bika san no miti unu. Want kande te un kon un no gwe moro. Yu ferstan? Kande te un kon un no gwe moro. A dya un o tan. Mi o seni un gwe. Yu ferstan? Na dodo, dodo. Na si, na san a de. Ma san yu e si tide. Zodra yu go na wan obiasama, a man e daki tapu yu taki yu mus abi bui, yu mus abi beretei, yu mus abi disi, yu mus abi dati. Omdat sanede, den man sabi taki wi, unu, brada nanga sisa, un lobi den sani dati. Un gridi fu den sani dati. A moro sani un wani, a moro makti san un wani, a moro bun un e firi. Wan fa mi dyaso de, mi sidon dya, sondro bui, sondro noti, no wan keti, neks, neks. Titi de a mi ede kaba. Si a e piki. Sonten, sonten yu mus abi den bui, den bereketi, ma no altijd. Den sidon ini a preti. Den de ini a preti. Ma dan san mi e taigi unu, un mus sabi taki te un e si libisma e waka a dodo, a strati, anga bui na den anu, na den anu. Un mus sabi, un mus sabi, un taki, oké, oké, mi sabi san dyaso. Yu ferstan? Kande a noti, ma kande na kleine. Na kleine e waka dyaso. Un mus sabi a sani tu, un mus poti en now, so dan un si sama. Te yu si den e waka kon, ofu de a presi si den. Un mus lafu. A no taki un e dreigi den, ma un mus lafu. Èn waka gwe. Èn mopo ete a presi. Want den sma dati de nanga negativiteit bigi. Want efu yu trapu tapu en so, a man o naki yu. A man o taki wan sani, a man o plei gevaarlijk, geweldig. Yu si den man puru en empi. Wan sori taki, ei, a geweldig, puru en empi, want a wani sori yu taki a bun. Ma den sma dati, son leisi den dede gevaarlijk. Wreedadig den dede. Mensen, luku, mi o taigi un wan sani yere, eerlijk, a no grap. Te un de a presi, un e si komedi e pasa, un gwe, un no tan. Un no tan. Want yu san de ape, yu no sabi sonten, sonten konfo, pranasi konfo. Kande a sama kon meri yu. Dan wan Sofia Badya bari ede kon. Fu pranasi waka kai tapu. A sma dati, a no a presi fu tan. A no taki a Sofia Badya yu abi en. Ma a pranasi. Want te yu e waka, yu e waka nanga pranasi. Want un no sabi dati no. Nanga pranasi yu e waka. Iniwan konfo fu a pranasi. Den de a posu dape. E waka nanga yu. Daarom te sani e miti unu, un bari, efu yu abi bose, bari bose kondee, den konfo bose, den bakru, den obia, den profe, kari den nen. Efu yu abi koroni, efu yu abi bofo brokopondo, kari den nen, kari den sweri, kari den konfo. Meki den kon tnapu nanga yu, bika fu kai membre yu no, e moeilijk yu no de. Dan yu o si efu yepi no kon. Dan so no yu sabi, dan yu o si. Ferstan? Want sonten sowtu no sabi dati no, taki kondre waka nanga unu no. Te mi e taki kondre, a de konfo, a de obia, a de bakru, a de yorka, a de profe. E waka nanga yu. A positiviteit altijd e waka nanga yu, ma unu no lobi teki a positiviteit, altijd wani grabu a negativiteit. San mi e taigi unu ya tide na, a ten te fuka e de nanga unu, kari kondre. Kari kondre, kari den wan san ben de gwe bifo bifo. Kari den nen. Dan yu o si efu yepi no waka kon. A no te yu weri bakru bui na yu anu, yu go kari, yu o pupu. Yu ferstan, mensen? Un ferstan, brada nanga sisa? Dan mensen, leki fa mi taki, taki bui a no prolo gi libisma ai. Bui na sori na fu konfo. Tru konfo. Te mi taki tru konfo, pardon, na konfo fu konfo. A no gi yu nanga mi fu si, na fu si tu. Moi, ma a sabi fu en abi furu difrenti wan. Ferstan? A so. Èn dati mi ben wani tyari kon tide na doro gi unu. Mensen, efu wan moro piki fu piki, kon si efu mi abi wantu piki dyaso, helemaal niet. Ma mi wani bari odi gi un alamala dape tapu YouTube èn anga Facebook èn Radio Goya Konfo no de a loktu tide, omdat ete a ben de, maar wan storing kon pasa. Ma mensen, un alamala dape tapu Facebook, kon mi leisi den nen even, even. Beste dokter Gil Rallen Nelson, odi, odi. Burgzorg, odi, odi. Lespeki Rosita Misidjan, odi, odi. Ivan Febus, odi, odi. Leandro, odi, odi. Jaroford, odi, odi. Merlin Afusensi, odi, odi. Hena Lenga, sisa, odi, odi. Mundo Bra, sisa dape. Anga Weli, odi, odi. German Riman, odi dape na Sranan, brava fu ala sani switi, switi. Isaias Monsels, Ralda, odi, odi. Steven Skaka, brada, odi, odi. Lespeki grani anga sakafasi. Mensen, mi e leisi wan sani even. Brada Pep, of dan mi taki a tori ba, i go arki a program, mi taki a tori, i ferstan. Konfo no abi trobi abra te umasma anga manengre e de ini den kamra e meki lobi. San yu wani du, na yu konfo na trobi nanga san dati srefsrefi. Letitia Goroi, odi, odi sisa. Mi ati a tori fu yu, mi abi a boskopu kaba. Wegens drukte, maar tamara mi o bel yu èn mi nanga yu o taki a tori. Yere? Mi no fergiti srefi, mensen, mi no fergiti un srefsrefi, ma pikinso drukte èn un sabi, efu yu no e luku yu skin, efu yu no e rust, yu o fadon. Dan mi e teki rust even, mensen. Omdat het veel is, dan mi e rust even, mensen. Ma mi no fergiti un, brada, sisa. Oh, yu e taki abra ala kondre keti, broer. Brada, efu yu go tapu a program fu mi, prodo. Brada, toch, efu yu go na tapu a video fu mi, abra den prodo fu konfo, dan dape mi abi a tori dati, yere, brada. A video dati de. Oké, odi, odi, brada, maar mi nanga yu o taki, mi o bel yu tamara, dan wi o taki a tori even, dan mi o leg yu uit. Letitia, ya, mi o bel yu tamara. Safi Diamond, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Jamie Amsing, odi, odi. Milan Moeder, dape na Zwolle, odi, odi. Henna Lengelbaka, odi, odi. Klopt, manipulatie, ya, ya, ya. Mel, dape na Frankrijk, odi, odi. Taki den odi gi den pikin gi wi, brada. Sabayu, Sabayu, odi, odi. Ano Pepra, bra, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Dan wi go Gracia Lins, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Dan wi abi Marceline Leita, odi, odi. Meyana Nana Ama, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Koroni Boy, odi, odi, Kronto Boy, odi, odi, taki Kronto Boy, dan wi sabi, odi, odi, lespeki. Glenda Menas, odi, odi, lespeki, lespeki, èn ala den sma tapu Facebook san mi no kari nen, mi e bari un odi, lespeki nanga sakafasi. Èn brada, sisa, un share a program, nanga ala lespeki, nanga grantangi, nanga sakafasi. Mensen dape tapu YouTube, odi, odi. Dan gaan we naar Virgil. Even. Virgil Tyron, odi, odi. Ah, mi poti mi ede so, mensen, daarom ook. August, odi, odi. Kon puru a brede fu mi, want a brede fu mi ini normaal leisi. Dan hebben we Nicole Rustenberg. Odi, odi, Nesta, odi, odi. Sisa dape. Lespeki, lespeki, sakafasi. Odi, odi, Peter. Karen, odi, odi. Lespeki, lespeki, nanga sakafasi. En dan gaan we door, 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 door. Letitia Gorey, odi, odi. Dan hebben we Leisman, odi, odi, a fesi mi no wani leisi. Katie Games, odi, odi. Mi no wani leisi sani san mi leisi verkeerd, mi leisi tu, mi no wani leisi verkeerd. Mensen, Timothy D. Leslie, odi, odi. En dan hebben we Brada, a sani san yu aksi dape taki wan sma. Mensen, even. Mi o taki even wan sani snel, snel. Wan brada aksi mi wan tori dyaso. Taki wan man wroko nanga sweri, dan a man poti tapu a kromanti bui wan bakru. A sani dati san psa, a wan problema. San yu abi fu du, a bui san a man gi yu, tyari a bui baka gi a man. Mensen, iniwan sani wan obiasma gi yu, èn yu sabi, yu firi taki a no wan bun sani, teki a sani baka èn tyari en gi a sma, taigi a sma taki yu no wani en. Èn yu mus poti a sani baka ini a sma anu. Yu no poti en tapu a tafra, nono. Te yu e go, yu e teki a bui, o yu teki a batra, yu e go na a sma taki luku dya, yu ben gi mi en, mi no wani en moro, teki en na fu yu. A so yu mus abra en. Want sonten, sonten, efu yu no abra en na a fasi, o tan yu. Yu mus abra en na a fasi, mensen. Èn yu brada, san yu abi fu du, yu abi fu go wasi krin skin. Yu abi fu go krin skin, yu abi fu go taki nanga den konfo, yu abi fu meki wan sma poti na a fasi baka, puru hebi na yu skin. Want sonten, sonten, son leisi a e libi wan pisi gi yu na baka. Dan yu abi fu go seti a tori dati na a fasi, mensen. A so a de. Lespeki Nelke, Nelke, odi, odi, Hendri, odi, odi, KD Melvin, Amanana, Amana, odi, odi, sisa, Fabiosa. Mi o bel yu, sisa. Zeker, zeker, mi o bel yu. Zeker, Orlando. Siomora, odi, odi, Dalesita, odi, odi, Spir. En Oom Tau, Jim Lawrence. Bejo, dape na Fransei, Celine, dape na Fransei, odi, odi. Celine, mi no si Veronica tide. Odi, odi. Ma un kari a dan wan sani even. Odi, odi mensen tapu YouTube, Facebook, Radio Goya Konfo. Un no de tide tapu Radio Goya Konfo, bikasi wan probleem ben sa. Ma mensen, kon mi gi wan sani, un sna wan sani snel, snel even, hè, mensen. Merlin Pouka, mi si yu doro dape, odi, odi, respeki. Gloria, kon mi fo glasi even. Op, dan mi kan leisi wan tu nen even snel, snel. Runiska, odi, odi. En dan hebben we Glenda Meilas dape, Marijn Popke dape na in, als ik het goed heb, in Curaçao of Aruba. Anyway, san mi denki, no sabi. Maar mensen, san mi wani taigi unu even snel. Efu yu waka go na wan obiasama toch, dan obiasama, Veronica, dape, odi, odi, respeki, respeki. San mi wani taki, efu wan libi, efu wan kon, wan sma gi wan sani, èn yu firi tak' a sani no de bun, no hori en na yu oso, tyari en baka gi a sma, esi, esi. Esi, esi, gaw, gaw. Omdat san ede, o langa yu abi en, o langa o luku lontu, lontu yu presi, o langa, langa o suku fu teki makti, èn dan efu dati pasa, dan yu sidon nanga mama probleem. Dan na yu abi en. Toch? En daarom mensen, un mus sabi taki, no teki sani zomaar na sma anu. No meki wan man, wan libisama abra wan sani fu en gi yu, want dati e psa. Na wan sani fu den den abra kon yu, na yu. Te mi taki sani, sweri, bakru, yorka, verstaan? Of wisi. Un mus de falek voorzichtig. Falek voorzichtig nanga den sani dati. En te den sani disi e psa, baka yu du den sani disi, abra den sani baka gi den sma. Yu mus go na wan sma meki a sma wasi yu wan bun hebi watra. Wan bun hebi watra, want den sani san den sma gi yu, e libi wan sani na baka èn na yu skin, den konfo fu yu, kan den teki omeni slag san yu now mus meki den kon tranga, yu mus poti den na fasi baka, èn meki ala sani waka bun, èn aksi vergiffenis na Nana Tata, bikasi yu sabi kande kaba, èn ben sabi taki san e pasa a no wan bun sani. Dan yu aksi Nana Tata vergiffenis anga den konfo fu yu, pardon gi a fowtu san yu meki. Want na so yu o man libi krin nanga yusrefi nanga Nana Tata. Mensen, dati mi ben wani gi unu tide tapu a dei disi. Lespeki, grani, saka fasi. Disi ben de Gino Vian. Disi ben de a program Akomfo na wi sani. Mi e bari odi, mi e taki odi ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe, mensen. Odi, odi. Ya, ya, kumante, ya.